Nor mienh muoz, yie aengx nuqv jienv yiemc Ging-Sou nor, ih muonz yie oix nuqv i yiemc Ging-Sou bun mienh muoz mbuo dongh haaix dauh mbuo mv gaengh zieqv duqv nzaangc nyei, mbuo juangc jienv doqc oc. Doqc liuz meih mbuo haih zieqv duqv nzaangc. Naaiv se yiem Kuv Fienx Yo^han Sou 20 zaang 31 yiemc naaiv. Ninh gorngv, Fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Kuv Fienx Yo^han 20 zaang 31 yiemc. Fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem 36 naaiv, yiem Kuv Fienx Yo^han da'faam zaang 36 yiemc. Naaiv ninh naaiv gorngv, Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Kuv Fienx Yo^han da'faam zaang 36 yiemc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Nor oc, laengz zingh mienh muoz mbuo dongh haaix dauh mv gaengh zieqv duqv nzaangc, mbuo doqc jienv nor mangc jiex nuqv jienv nor mingh.